2011 ҫултанпа республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ытларахӑшӗ ӑна ҫурт лартма тесе илнӗ. Ҫавӑн пекех унта хушма хуҫалӑх йӗркелеме, сад-пахча ҫитӗнтерме пулать. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑватӑ ҫемье парнеллӗ пулчӗ. Ҫак ятпа вӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Чебаневсен ҫемйи ҫӗр илме сертификата тивӗҫрӗ. Черете вӗсем 2015 ҫулта йӗкӗреш хӗрачасем ҫуралсан тӑнӑ. Ҫакнашкал парнепе Ольгӑпа Владимир кӑмӑллӑ. Ҫӗрпе мӗнле усӑ курассине палӑртса хунӑ ӗнтӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпар пулчӗ пирӗншӗн. Пуласлӑхра ӗнтӗ эпир унта чипер йӗркеллӗ пулсан кил-ҫурт лартас шухӑш пур. Пирӗн ҫемьере тӑватӑ ача. Аслӑ ачи вунӑ ҫулта, иккӗмӗш ачи Тимофей ҫичӗ ҫулта. Ҫак ҫулта первый сентябрьте шкула каять, пӗрремӗш класа. Хӗрачисем садике ҫӳреҫҫӗ, тӑватӑ ҫулта вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацинче пурӗ тӑватӑ ҫемьене чысларӗҫ. Сертификата ҫавӑн пекех Дутовсем, Павловсем, Лукинсем илчӗҫ. Пурне те Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫырмапуҫ ял тӑрӑхӗнче ҫӗр панӑ. Сӑмах май, унта ҫемьесем валли 120 лаптӑк йӗркеленӗ. Хула таврашӗнче пушӑ выртакан ҫӗрсем ҫуккине кура ӑна урӑх ҫӗрте шырама тивет теҫҫӗ администрацире. Ҫавна май халӗ Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш, Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсемпе ҫӗр уйӑрасси пирки калаҫса татӑлнӑ. Нумай ачасене ҫавӑн пек ҫӗр лаптӑкӗсем пани вӑл питӗ кирлӗ япала тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен вунӑ сотый таран парсан ачасем валли те юлма пултарать. Ачасем те ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Усӑллӑ пуль тесе шутлатӑп. Патшалӑх хӑйсене тӗрев кӳнине Ҫӗрпӳре пурӑнакан Кузьминсем те лайӑх туяҫҫӗ. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче вара ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫнӑ. Иванпа Ирина вунсакӑр ҫул пӗр сукмака такӑрлатаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Асли кӑҫал шкул пӗтерет, кӗҫӗнни ҫиччӗре. Малтан икӗ комнатӑллӑ хваттерте пурӑннӑ, а халӗ ку икӗ этажлӑ пысӑк ҫурт. Пӗтӗм ҫемйипех савӑнатпӑр, ачасем те савӑнаҫҫӗ, хамӑр тӑвансем те пирӗншӗн питӗ савӑнаҫҫӗ. Пысӑк хӑтлӑ пӳлӗмсенче ачасене канма та, вӗренме те, выляма та вырӑн ҫителӗклӗ. Халӗ ҫурт таврашӗнче пахчара хӑтлӑх кӗртесси юлнӑ. Кузьминсем пекех ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнисем Ҫӗрпӳ районӗнче икҫӗр ытла ҫемье. Анчах та пирӗн тата юлать виҫҫӗр ытла нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗрсӗр тивӗҫтереймен. Ҫак ӗҫсене туса пырас тесен те эпир юлашки ҫулсенче Новочесарск администраципе пӗрле туслӑ ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Булдеево тӑрӑхӗнче паян 239 участок хатӗрленӗ Новочесарскинчен тата Ҫӗрпӳ район нумай ачаллӑ ҫемьесене тивӗҫтерме. Ҫак вырӑнта халь паянхи куна газ, свет кӗртме проектсем туса пӗтернӗ. Унтах ҫав участок ҫинче пулмалла социаллӑ объектсем, магазинсем, садик. Нумай ачаллӑ ҫемьесем валли ҫӗр уйӑрнӑ вырӑна электричество, газ, шыв, ҫул илсе ҫитересси пӗр кунта пулакан ӗҫ мар. Ку тӗлӗшпе строительство министерствипе пӗрле тӗллевлӗ ӗҫлетпӗр, тет республикӑн юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева. Кӑҫал, сӑмахран, коммуникацисем тума Йӗпреҫ, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем валли укҫа-тенкӗ уйӑрмалла. Ҫакӑнпа пӗрлех ҫемьесене ытти ҫӑмӑллӑх кӳнине те палӑртмалла. Пӗрремӗш виҫӗ ҫулта нумай ачаллисене ҫӗршӗн налук тӳлессинчен хӑтарнӑ. Унсӑр пуҫне лаптӑкпа вӗсем хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма пултараҫҫӗ. Ӑна халӗ сутма, урӑх ҫынна пама, салука хывма ирӗк пур. 2011 ҫултанпа Чӑваш Енри сакӑр пине яхӑн нумай ачаллӑ ҫемьене ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал телейлисен йышне сахалтан та тепӗр пин ҫемье кӗрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина тата Екатерина Янгалакова.